Three, two, one. Sipwe mwareiti Kot, pwan kinisou ngenikemi chon rongorong ach pwan pwapwan seminar famini non ei fansoun. Iwe, upwe tingor netipemi, ami ekiek, sipwe iotek pun ei kapas epwe tou nge epwe fokkun metetten, epwe pwan fetenoch non netipen chon rongorong. Pwan iotek fan iten ei chon afanafan, a tori ei kapas pun ngang pwan aramas usumi chok. Nge ach nuku pwe Kot a pwan nounokich pwe sipwe atoura ei nesen mi auchea non famini. Kich mi nuku pwe ei sukunen famini, iei auchea mi nono ar epwe destroy famini won fonufan. Pun ika Kot e mochen noun aramas repwe tapweno mwirin, iwe Kot aramas non famini. Nge Setan ika a mochen noun aramas won fonufan, iwe epwe destroy, epwe ataeno famini. Ina pwata ami chon rongorong, sipwe suki ei sukun, nge chechemeni pwe ei sukun fan itom, sipwe atoura, sipwe iotek pun Kot epwe nounokich non ei angang mi auchea. Sipwe iotek. Semem Kot mi napanap non nang, sipwe mwareituk, kinisou ngonuk ren ei fansoun ka pwan nounuk ngang me mesen pwe atoura nesen ikenai mi auchea, ei nesen. Ifa usun famini repwe kapong ika repwe pwapwa me chon. Kinisou fitikich poputan tori wesinon ei sukun, fan itom Jises ach kinisou chapur. Amen. Now, nesen ikenai, nesen unungat, era marital compatibility, wewen met ekkewe famini ir mi match fengen, ika mi nonnom fengen, mi tongeni tufich ar repwe ani eu chok famini. Sipwe sinei pwe iteiten ier, chommong famini non fonufan ir mi divorce, mufesen. Pokiten ese wor ar match, ese wor ar repwe nonnom fengen non ekiekir me ar mochen. Ina pwata me mwen ar repwe pupunu, repwe sinei met ewe an repwe tongeni compatible, repwe tongeni nonnom fengen won ekkei fisu key sipwe kaeo ngeni nesen ikenai. Ekkei fisu key sipwe nennengeni ian ewe kon ifan neir ewe master key. Iwe ewin kapas eis sipwe apasa, inet atun Kot a fori ewe ewin famini? Non puken Genesis sopun 2 wokisin 18, Kot a apasa ngeni ewe mwan pwe ese tufich an epwe chok akkanaemon, nge epwe awora emon aninis, emon helper suitable for him. Chon epwe nonnom winiorun pwe epwe anisi. Iwe, ikkei ekkei wonu kien met epwe match fengen non famini. Ewin, sipwe consider nengeni usun ewe men age, ierin ewe mwan ika ewe fefin. Ewe ier esap pwan kon sokkofesen nefiner. Pun ika kon watte nefiner ewe mwan me fefin ierir, iwe esap pwan kon match fengen ar mamarita non famini. Epwe pwan wor marital conflict, epwe pwan wor osukosuk, ika epwe ekkotoa wisen nefiner ierir. Oruan key ar epwe compatible ika epwe match fengen non famini, education. Ar sukun. Ikenai sia auchea sukun pun epwe wor ewe och fengen non famini. Ika epwe en mwan e chok sukun nge en fefin ese sukun, pwan ina ena osukosuk. Usun nge repwe look down on each other. Ika ese wor ar education, pwan usun chok ewe fefin. Och me ruemon repwe wor ar education background. Osupwang kich chon Chuuk pwe sia ekieki ese pwan wor pwoten education. Mei pung. Me ika sia nengeni 20 ika 30 ika 40 ier a no, iwe education ese namot, sukun. Nge ikenai pokiten aramas ra pwopwono, a chommongono, a chommong ekkana sokkopaten osukosuk ika pwapwan fonufan. Iwe, we need to be smart. Famini epwe kaeo, epwe sinei repwe tipachem met repwe fori, pun epwe pwan wor ar pwapwa. Iwe ina oruan, education mi namot. Aunungatin kien match non famini, ar health. Me mwen ar repwe pupunu fengen, ekkewe ruemon, anuon me fopun, ar ra pupunu. Nge health, a chok inis mi namot. Pun ika ewe mwan, ika ewe fefin a chok semwen, Iwe mi pwan tongeni affectini fefeitan ar we famini ika pwapwan non ar famini. Pwan usun chok nour kewe ir mi pwan tongeni affected. Mi pwan tongeni wor nour kewe ar repwe kichisemwen ika osupwang ese tufich manauer ar repwe feita ika semer kewe me iner ika ir mi apwangapwang ren ar semwen. Aruanun kien match non famini, culture, ereni. Ereni mi namot. Ereni. Ren ika ruemon chok chon Chuuk re pwisin pwunufengen, ai nuku mi okay. Pwe sia tongeni weweiti ereni. Nge non sa era pwe mi wor chon omusano, mi wor kinikinin non Chuuk, awewe chok mi wor chon Nakun, chon Nomonios, chon Faichuk, chon Mochunok, chon Outer Island me Karfan. Iwe a wor pwan ekkoch ereni kich mi sipwe won. Iwe ina pwata mi och ereni epwe match, epwe nennefon non ereni ach sipwe kuna met ekkana mi namot ren ewe aruanun ereni. Ereni mi fokkun namot ach sipwe sinei. Iwe, enenimuan, en family values. Met ewe famini a kon aucheani. Met mi aucheani. Non Isikiel sopun 16, wokisin 44 ngeni 45. Isikiel sopun 16, wokisin 44 ngeni 45. Iei usun met emon nengin mi nimengau a pwan chok fori met a kuna pwe erenian inan we. Wewen ei wokisin a pwar ngenikich pwe ika emon inenap a fori foffor mi ngau, ika ekkewe ereni mi ngau, mi aucheani an met epwe fori, esap mwa seni noun we epwe chok pwan feita uputiw manauen, ewe sokkun manauen sikesik ika sikepwach ika foffor ngau usun chok pwan ewe mwan. Non 2 Timoti sopun 1 wokisin 5 a apasa, emon newe mi niwokusiti manauen souneng, iwe, tongeni efefeita ren kinamwe noun kewe. Wewen pwe ewe mwan a kien epwe tufich non ar we famini. Ei models, ewe mwan epwe wisen emweni noun kewe me punuan ar repwe family worship nesosor, nekunion, anneani Paipen, me iotek fansoun meinisin iteiten ran, pun epwe tongeni anisi noun kewe ar repwe mamarita non ewe sokkun behavior, napanapen souneng epwe manauen pochokun. Usun chok pwan Josia. Josia, met a pwan fori non an mamarita, a pwan emon chon angang ngeni Kot mi auchea. Iwe, ina usun ewe family values, met ena famini a kon aucheani nap seni meinisin. Ika emon e chok sani music ika nunukun, ina me ena sipwe chok pwan value famini, iwe esap mwa seni meinisin chon ewe famini repwe chok pwan ina usun. Iwe pwan oruan ren met ekkana ningen fonufan me met sisap aucheani me nukun wesen ewe values Kot a mochen sipwe fori non ach famini. Iwe ewe oruan key, en temperament, en temperament non fosun Merika ekkan ruanu kinikinin non kich aramas mi wor en ewin era sanguine. Sanguine non fosun Merika, a usun Peter, i mi outgoing, mi talkative, mi sou chok poraus, charismatic, mi chok mochen epwe chok nemenem non an poraus fansoun meinisin. Oruan kinikinin aramas era choleric, usun Paul. Paul i mi hardworking, mi fokkun angang weires, mi pwan practical me decisive, mi pwan fori met epwe fori me finata met esap nenengeni an emon aurour ngeni, iwe epwe chok pwisin tipepochokun non met epwe fori. Iwe ngetin ena temperament en phlegmatic. Phlegmatic a usun Abraham. Mi easygoing, mi chok mecheres an epwe no ie. Mi pwan chok mecheres an epwe supportive, epwe anisi aramas, epwe pwan awora kinamwe. Iwe ena ruanun melancholy, usun Moses. Melancholy, Usun Moses mi antitypical, mi usun nge is more emotional and creative. Mi chok usun nge pwetete non netipan. Mettoch e chok fis usun epwe chok pwetete. Epwe usun mesan me riaffou ren met a fis. Nge mi pwan chok wor an mochen epwe fori an angang pun epwe tufich pwonueta met. Iwe, ina usun met mi auchea non famini. Epwe era pwe, ngang ua ekieki pwe ngang emon met sanguine, usun Peter, ika met ka ekieki en emon choleric usun Paul, ika met en ka ekieki pwe en emon phlegmatic usun Abraham, ika met en ka emon usun melancholy, usun nikinikin Moses, nge ai spouse, punuom we, ika epwe ununong fengen non ami kei temperament, iwe ina epwe ekis weires ami oupwe chok nonnom fengen non ami kan kinikinin tufich non kich aramas. Nge ai chok ekieki epwe, emon epwe sanguine, emon epwe choleric, pun epwe usun nge epwe support each other. Nge ika ua chok me ruemon choleric, usun Paul, iwe ouse balance-ini. Ese balance non ami marital non famini. Esap wewen pwe ika ita ouse match fengen, we, omusano, ika pwe oua pupunu fengen nge ouse match fengen, we ita oupwe ne ekiekin nikitano met ewe oua fen finata. Nge ina ese chechemeni, epwe pwan pwar ngenikemi pwe ekkei ruanu kinikinin non tipachemen aramas ika kinikinin tufichin aramas. Ika pwe ewe mwan a ekieki, a fori mettoch nge ewe fefin a nikinikin napanapan usun Peter, o iwe punuwei en emon sanguine. Ika ewe fefin a usun emon choleric usun Paul. Paul mi pwan tipepochokun ne afanafana, hardworking. Ika ewe mwan a usun Abraham. Ika pwan ewe fefin a usun Moses, iwe epwe wor ewe magic fengen, epwe wor ekiek fengen, ika punuwei a ier usun a nipwakingaw won en, nipwakoch won en, iwe epwe wor ami nennengeni fengeni, otota fengeni, met ewe famini epwe compatible ika epwe match fengen ren. Iwe mi och pwan ekkei sokkun advice pwan erenikemi met oupwe fori. Ika pwe en kese mwo pupunu, kese mwo pupunu, iwe mecheres kopwe weigh the difference carefully. Kopwe nengeni met ena ier ke pupunueni, ioteki, pun met ekkewe sokkofesen won, ina pwata non famini en rere pwe chon Merika mi wor ren atun courtship, ika atun kamwet fengen, ika atun ach sipwe ne engage, ikkana atun mi namot pun repwe sinei fengeni ifan met ewe repwe sokkofesen won, pun repwe ekkesiwini, ika repwe fori met ekkana repwe tufich fengen won. Emon great author non makkeian puk, emon chon messenger noun Kot, Ellen G. White a apasa, ika pwe ekkewe ruemon rese match fengen, rese tufich non ar rese mwo pupunu, re chok keran kamwet ika kafat fengen, iwe mi och epwe break, repwe break, imufeseni nefiner we, pun e fen och epwe, repwe keimufesen non ewe fansoun ar kafat ika atun fansoun ar engage, nap seni ar pupunu iwe ra divorce. Ina pwata mi och ei nesen epwe ngeni ekkewe rese mwo pupunu. Nge ren ekkana ra fen pupunu mi pwan och ngenikich pwisin pwan kaeo fengen met en me ngang sipwe fori pun epwe tongeni och ach famini. Iwe, ika pwe en ka fen pupunu ika sia fen pupunu, you should accept, sipwe etiwa me asamonu emon me emon met ewe ar kewe temperament, ar kewe tufichin non ar mamarita, non ar ekiek. Awewe chok ika pwe ewe fefin e chok sou fanafanano, nge ewe mwan e chok sou kakapas. Iwe ika ewe fefin a kuna pwe ewe mwan e chok kakapas, iwe ewe fefin epwe balance-ini epwe kan, ika aporaus, a chok iotek ewe mwan pwe epwe slow down ika epwe ereni pwe a nafena met kana me non famini ika a wor emon mi nipwakingaw won och, support each other, anisi emon me emon, pwe epwe tongeni wor met ena epwe fori non famini epwe match fengen ar ekiek. Iwe ekkewe wonu kis a poraus won, mi namot meinisin ach sipwe sinei me kaeo ngeni. Nge wesewesen ewe master key non famini, ewe spiritual unity. Ewe epwe wor nonnom fengen non ami manauen souneng. Ese tufich an emon mwan epwe chok no fefan achocho non an manauen souneng nge poutano punuan me noun. Pwe me ruemon ekkewe mwan me fefin pwan tori nour repwe achocho non ar manauen souneng. Pun ina ewe wesewesen master key. Epwe key ei tufichin compatible ika match fengen non famini. Deuteronomy sopun 7 wokisin 3 ngeni 4 a apasa, ewe God-fearing Israelite, ewe chon nuokusiti Kot chon Israel, ir resap punueni ekkewe, ir chon Canaanite, ekkewe rese nuku Kot. Pun ika ekkewe chon Israel ra pupunu ekkewe chon Canaanite ika ar repwe punueni ekkewe chon nukun, iwe ar osukosuk mi chok, mi epwe osukosuk chok. Pun pwan non 2 Korint sopun 6 wokisin 14, e apasa, kesap punueni iewe ese nonnom fengen ami nukunuk. Pun nupwen emon ewe punuom a angang ngeni Setan ika esap i souneng, nge emon a angang ngeni Kot ika chon angang ngeni, nuku Kot, iwe epwe wor trouble ika emon mi nuku, emon ese nuku. Ika epwe ruemon ra angang ngeni Setan, ir chon nukun, iwe epwe kon watten trouble, osukosuk ika met. Nge nupwen ir me ruemon ewe mwan me fefin ra wesewesen sincerely serving God, ra wesewesen mochen fangeno ngeni manauer ngeni Kot, ra mochen angang ngeni Kot, iwe ina ewe master key epwe tongeni apochokuna, amarata, sopweno me apwapwai kinamwe non ewe famini. Iwe mi och sipwe kapas eis won ekkewe unungat kapas eis. Ewin, met en ena chon rongorong, en pwan emon chon ewe part of family of God, en emon ewe faminien Kot. Oruan, met ewe partner, punuei we, i pwan emon chon ewe faminien Kot, ika i pwan mi pwan nuku Kot, usun chok ewe mwan ika ewe fefin. Nge kapas eis ena, ami ekkewe ruemon pupunu repwe chufengen non eu chok ewe faminien Kot, ika me ruemon repwe nukunuk non Kot. Iwe sipwe sinei usun an Jakob we experience epwe tongeni ngenikich en aunungatin kapas eis. I, won ewe Jakob, i emon thief, i emon mi mwaken, i emon deceiver, mi otupu pwin we, i a run away from home, a su seni imwen we. Iwe non eu pwinin a lonely, a fakkun akkanaemon chok, a miserable me discouraged, a fakkun tipengau non manauan. Iwe non ena pwinin Kot a visited, a churi non an tan, pwe ewe nato a feitiw seni nang tori fonufan. Ina ewe message of love, ina ewe afanafanen tong seni Kot, pun a tori Haran, Jakob a spend 20 ier, a amarata an famini, iwe a fokkun wor an tufich. Nge wesewesen non manauan, manauan ese right with God, ese pwapwa manauan ngeni Kot, ese tufich. Iwe non eu ranin Jakob a rong ewe bad news, pwe Esau a feito epwe ne churir non ewe neni, fiti fengen me 400 noun sounfiu. Iwe ikeie Jakob a fokkun wor an niuokus. A apasa, ika pwe Esau a tori nesor, iwe mi och upwe fori non ei pwinin manauei ngeni Kot, pun nesor pwii we epwe ne churiei. Ikkei ekkei sokkun decision finata mi namot en me ngang sipwe apasa reniei, ekieki. Sipwe awora ena fansoun mi fich ngeni Kot non ei pwinin, ika ikenai non ei fansoun ka rong ei poraus. Iwe Jakob a leave family and flocks, a feino pun epwe churi pwin we non ewe amasawa, ika pwan ngeni Kot akkaewin. Iwe non Genesis sopun 32, wokisin 24 me 30, iotun A wor ewe fiu. A wor fiu nefinen Jakob me Jises. Iwe Genesis sopun 32 wokisin 27 me 28. Iotun Jises, kewe chon nang, a era iwe epwe iteni siwin itan we, pwe epwene iteni ewe it mi auchea, pwe Kot a ngeni ewe tufich, pun a tongeni fiu ngeni Kot non ewe fansoun. Iwe non Kon sopun 51 wokisin 10, pwisin an Tafit kon non an tingor ngeni Kot epwe siwini manauan nimeti non manauan won Kot pun epwe renew, epwe siwini sefani manauan minen nom, pun epwe manau mi minafo. Iwe Kot a ponueni Jakob, iwe a apasa non Isikiel sopun 36 wokisin 26, iei iotek epwe pwan an Jakob me pwan kich meinisin. A apasa, ngang upwe ngonuk eu minafon heart, minafon netip, pwe use wanong eu minafon ngun we non en. Iwe ina atun ewe manaman a tufich, a wor ewe manauen ekkesiwin non manauen ewe aramas, nupwen ewe manamanen Kot a wor ren. Emon chon unumi sakau epwe winiti emon chon ese unumi sakau. Emon chon angei pekin drug sokkopat a winiti emon drug free, ese chon angei ekkewe sokkopaten drug meinisin. Ika pwan emon chon un supwa, esap chon pwan emon chon un supwa, esap chon un. A tongeni kaeo seni met epwe poutano. Ika epwe emon abuser, emon chon mochen abuse-ini eriaffou chok punuan me noun ika aramas, iwe epwe winiti emon chon caregiver, emon chon tumunu aramas me tumunu an famini. Iwe Setan, it is a radical change, ewe Setan ekkesiwin non manauom. Emon chon rongorong, manauach mi namot. Iwe, ika epwe ekkei ruanu kapas eis, sipwe ponueni uu ika apw. Ika epwe emon chon finin tipis, a mochen fangetani manauan pun epwe pure, epwe nimenimoch, mei pung ika ese pung. Ika epwe emon chon mochen epwe chok tipekom non manauan, nge epwe winino pun esap chuen epwe minen epwe tipekom non manauan, mei pung, yes. Ika emon gambler, emon chon mochen gamble, epwe chok sokkun dice me kan poker me met. Iwe manauan epwe winino epwe emon chon money saver. Epwe ne save-ini noun moni, uu ika apw, uu. Nge ika epwe emon chon hurt, ika emon chon eriaffou, emon chon aweiresi aramas, ika emon chon aweiresi an famini ewe pachei. Iwe, epwe pwan winino pun emon chon healer, emon chon echikara ewe netip, ewe mi eriaffou. Pokiten, ika epwe emon a nom non Kraist, he or she, ika ewe mwan ika ewe fefin, iwe epwe eu new creation, epwe eu minafon manau. Pun ekkewe mettoch meinisin a wesino, nge behold, new things, minafon mettoch epwe fis non 2 Korint sopun 5 wokisin 17. Epwe wor ewe manauen ekkesiwin. Pun ika emon a nom non Kraist, ekkewe mettoch meinisin epwe fori me nom, epwe fangetani pokiten Kraist a anisi ewe aramas epwe eu minafon manau non Kraist. Iwe, ifa usun ren an Jises epwe chok mwitir anisuk pun epwe awora ewe manaman non manauom, ena chon rongorong, pwan manauach meinisin. Non 2 Korint sopun 6 wokisin 2. 2 Korint sopun 6 wokisin 2. Pun iei met Kot a apasa, non fansoun fich ua ausening ngonuk, non ranin kunamanau ua anisuk. Nengeni, iei fansoun mi fich ngonuk, kopwe kuna manau. Jises ewe a siwini manauen Jakob, a mochen siwini manauom iei chok. Iei Kot a mochen epwe fori an manaman non en chon rongorong. Iwe kopwe komoch ena master key ngeni kinamwe non famini. Ifa om finata ikenai? Ewin, ewer, kopwe apasa ewer ua mochen finata epwe pachenong, pachengeni an Kot ewe famini. Ua mochen ani ewe master key ren epwe wor match fengen non famini. Ke pwan oruan, ika ka finata ua mochen Kot epwe efisi an manaman non manauei ikenai, an epwe ekkesiwini manauei. Ika epwe pwan ina usun mochenum, pwan ina usun om finata, ke pwan pwisin era ika. Ke aunungatin ua mochen fiti pwan nonnom non ei kumi ika ei chochon souneng, pwe Kot a monnota an epwe feinong non ei neni ika epwe tonong non manauei ikenai. Ika ina pwata mi auchea met en ka finata ikenai, pwe kopwe tongeni match ngeni punuom we ka finata. Kesap witiwitino pwe iei chok akkaewin ngeni ekkana ir repwe sipwe pupunu. Ika pwe wesewesen om finata, finata met netipom ikenai. Jises epwe awora ena match fengen. Nge pwan ekkana ra fen pupunu nge ra pwe rese match fengen. Omusano esap ena fansoun ami oupwe divorce. Pwe oupwe nengeni met ena ouse match fengen won, iwe oupwe kutta fengeni, get counsel from ewe pastor ika ewe wanparon ika ewe patere pwe repwe osukuna ngenikemi met ekkei auchean met oupwe compatible won. Pun esap ita nge ouse match fengen iwe oupwe ne divorce, no. Oupwe kaeo fengen pun epwe match fengen non ach ewe Samon. Pun Kot epwe ochufengeni ena famini. Pun Kot a mochen ena happy family epwe wor rech ikenai. Pun ika a waroto, pwan ina chok ena famini a mochen epwe weireno non ewe nang sefo. Ikewe ie, sipwe pwisin kinamwe pwapwa fengen me Jises Kraist, me nonnom kinamwe fefeino chok. Kinisou Kot epwe efeiochukich meinisin. Amen. Amen. Omusano ach kewe ekis.